Marahay nabanggi po sa Satuya Gabos. Mamundo ko pong ipinapaisi sa Gabos na igwa kitang duwang bagong kaso nin COVID-19 sa Naga. Ang mga pasyente mag-ina na nag-iedad 59 asin 30 anyos na taga Spillway, Concepcion, Pequeña. Haling naik Cavite, sinda nagpuli sa Naga kan Hunyo 14. Sakay nin sarong pribadong pick-up truck. Sa parehong aldaw, sinda pig rapid antibody test sa JCM Robredo Coliseum. Asin pig abisuhan na magpasairarom sa home quarantine sa laog nin 14 aldaw, dawa pa sinda nagnegatibo sa nasambit na rapid test. Kan Hunyo 16, nagpuon na malain na pagmati kan ina. Asin nagpahiling sa sarong pribadong doktor kan Hunyo 22. Ninhuli sa abo asin sipon. Kan suodma, Hunyo 24. An mag-ina, pinasairarom liwat sa rapid antibody testing. Asin parehong nagpositibo sa IgM asin IgG antibody test. Antibodies. Kan sindatulos pigdara, asin sindatulos pigdara sa city quarantine facility. Ngunya na aga, Hunyo 25, sindang dua pig swab test asin ngunya na banggi, naaraman ang resulta na sinda parehong nagpositibo sa SARS-CoV-2. Ninhuli po kaini, asin sigon sa rekomendasyon kan satuyang City Health Officer, si Dr. Vito Borja, satuya po tulos na pigsugo ang mga minasunod na lakdang. Enot, paglipat kan mga pasyente, hali sa quarantine facility kan syudad, pasiring sa Bicol Medical Center, tangarig sinda mabulong. Pandua, pagpapadara kan mga kapamilya asin mga kairibahan ninda sa harong papunta sa city quarantine facility para sa maninigong monitoring asin swab testing. Pantulo, pag-disinfect kan mga lugar na pigdurumanan kan mga pasyente. Asin pang-apat, pag-lockdown kan portion kan zona kung saan naka-star ang mga pasyente. Kita po padagos na nangangapudan sa Gabos na maging malikay. Padagos na sunodon ang mga panundon asin mga kasuguan, urog na kan satong mga doktor asin opisyales sa salud, arog kan pagsulot nin face mask, physical distancing, perming paghugas nin kamot asin pag-disinfect kan satong mga gamit sa harong. Apwera kaini, kita nangangapudan sa Gabos na mga Nagenyo na mapuruli hali sa mga lugar na igwang positibong kaso nin COVID-19 na pag-abot sa Naga, magdiretso tulos sa JCM Robredo Coliseum para sa documentation asin rapid testing. Siringman, pagpuli sa harong, dai malingaw, na kamo nasa home quarantine asin dapat dai magluwas nin harong sa laog nin 14 diyas. Padagos po kitang magtarabangan para mailikay ang Gabos sa helang. Diyos ang magbalos asin magbantay sa satuya po Gabos.